Bandung, ya ilah, kucing lu pakai handset. Enggak, iya itu mendung kan. Iya mendung, bentar lagi hujan nih kayaknya. Nah, bentar lagi hujan. Ini kita Wih, Baba mau naik ke atas nih bang. Bisa nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Hah? Oh, nggak bisa. Oh, bisa. Iya nggak bisa, orang kurang tinggi. Pok, Pok muka lu hitam amat, Pok. Itu mah. Pakai bedak pasir ini kan ini. Jadi hitam. Hitam banget. Jangan lupa subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu gratis loh. Jangan lupa pencet tombol merahnya. Hari ini, aduh. Ya nggak apa-apa, dia jatuh. Iya teman-teman. Iya. Saya aku jatuh. Abang mau coba main game apa ini? Geng apa real gangster scream. Iya, lo udah tahu kan? Game ini kita sejenis GTA kalau di PS ini mah. Ya kalau di PS. Sekarang abang mau sepeda apa mobil bang? Kita nggak bisa beli, uang kita belum cukup. Oh iya, kita cari duit dulu yuk. Yuk. Kita bantai-bantain aja dulu. Wah ini apa nih bang ya? Itu lava. Coba kita pegang. Tapi kita nggak kenapa-napa ya. Ih, kita ke bawah aja kok. Wah, tapi kita darah kita habis bang. Wow, atuh. Aduh, darah. Aduh. Aduh, kita bisa keluar lagi loh. Saya juga pusing ini keluarnya lewat mana. Oh, ini pintu nih. Situ. Iya. Aduh, maaf ya teman-teman ya. Aduh, baru main nih. Iya, baru main nih. Baru coba main ya. Iya, tapi menurut aduh. Ya. Baba, kalau kita itu hijau-hijaunya itu buat tunggu gitu loh, Pak. Ini buat nunggu. Teman-teman yang kalau udah pernah main kayak ginian nih, iya, kasih tahu nih. Kalau misalnya yang juga baru mulai main, yang tahu kan. Woi, aku ikut. Aku ikut di atas, okay. Di atas, di atas. Udah jalan, Pak. Saya numpang BM. Ya elah. Ya elah. Posisinya dan berisik ya. Wede, ada suara kuntilanak nangis itu. Minggir. Nah. Mana? Jatuh kan lu. Ya ilah. Dicubit pantat lu. Mana dia? Kan kita cari. Iya. Aduh, ada kucing kelindes kayaknya. Aduh, kan gua jadi nabrak. Mana? Wede, ini jadi rame begini. Mati lu. Itu apa tuh, Bang? Mana? Waduh, sampai keseleo kaki gua tuh. Iya, jatuh, gue sakit. Apa ini, Cok? Oke, peluru. Ayo, kita harus tembakan biar kita kalau ada polisi tembakin biar peluru. Wah. Ada dia nih. Ini siapa nih? Itu nggak ada tembakannya, bos. Itu temen, itu bosnya polisi kali. Wah, pada habis baterainya. Baterainya. Shotgun aja beli, duitnya nggak cukup. Cari duit gimana sih bang? Cari duit. Oh, kita kalau di game itu. Pak, minjem pelurunya Pak. Ya ilah, gue minjem peluru, lu lihat tangan. Emang gue nanya jam. Iya, tuh kan gara-gara lu sih. Ayo kabur. Aduh Pak, gue cuma nanya doang Pak. Lu mah baperan lu. Ya ilah, gue ditembakin. Gue kabur dulu dah bosku. Kita kebut-kebut. Waduh itu. Bapak. Wah, ilah ambulan. Bapak. Hah? Bapak, kalau orang di ini, orang-orang di ini paling jelas. Ini mobil kan. Mampus lu, gua sampai terbalik. Ditinggalin gitu. Makanya tuh pada pegel kali. Duduk-duduk gitu. Jalannya aja nggak jelas, nabrak tembok. Nah, ini kemana nih? Wow, ini kita ke pabrik kayaknya. Pabrik kopi Playtime. Tahu pabrik apa? Ada apa tuh, Bang? Oke. Nggak tahu dah itu apa tuh. Nah, yang penting kita dapat aja lah. Gua juga ngerti main apa nih. Poli-poli. Buat daerah. Poli-poli. Oke, brother. Kita ngumpet di sini ya. Kali aja aman nih. Polisi nggak nyari lagi. Makanya lu senjata lu ganti kek. Ke tangan aja. Nah, udah gini aja. Geli. Oke, aman kan? Aman banget. Aman. Ini kita mau ngelamar kerja nih. Bos. Bos ada lowongan kerja nggak, Bos? Bos. Lu bisa sibuk lu. Kepala lu sama, Bos. Kepala lu, Bos. Lu lagi sama lah. Nah, itu kalau itu bosnya tuh. Kaget kita. Ini bukan bos ini mah. Itu apa? Ah, cukur. Rokok. Ini rokok. Ini apa nih? Ya, ini mah guru senam, nenek-nenek. Guru senam. Kabur dulu dah kita dah. Pegel. Ah, ini nih apa nih, Bang nih? Wah, kayaknya pengen hujan nih, mendung nih. Ini di mana nih Citayam kayaknya, Bang? Apa? Di mana nih? Ini mendung. Ya ilah, kuping lu pakai headset. Enggak, iya itu mendung kan. Iya mendung, bentar lagi hujan nih kayaknya. Bentar lagi hujan. Ini kita belum. Baba mau naik ke atas nih, Bang. Bisa nggak bisa. Hah? Oh, nggak bisa. Oh, bisa. Iya, nggak bisa, orang kurang tinggi. Pok. Pok muka lu hitam amat, Pok. Itu mah pakai bedak pasir ini kan gitu. Jadi gitu. Hitam banget. Ini kayak di periuk ini. Periuk. Itu banyak kontainer gini kayak di periuk. Periuk. Kayak di periuk. Ancol, seberangnya Ancol. Mana Ancol? Gak ada Ancol di ini. No, Ancol kali no seberangnya no. Laut, no. Mana? Mana? No. Mana sih? Ini apa sih, Bos? Lalu ya teman-teman ya, aku mau abang lagi mau lihat ini. Tuh Bang, duit Bang. Nah, abang bawa nanya juga duit gimana? Bang, duit banget. Tuh, dapat duit bosku. Ya bosku. Oke. Loncat. Uhuy, dapat duit. Yuk, kita jalan lagi yuk. Oh iya, itu siapa tuh gayanya? Berantem-berantem pakai celana kolor. Lu main futsal lu, eh. Anak sekolah ini, anak SD, lu sekolah di mana? Kampung Bandan kayaknya ini nih. Weh, ya. Lu gua senggol aja jatuh lu. Coba lu. Ayo berantem. Coba sini lu. Ya, malah kabur. Lari lu kenceng amat lu. Wah, ada polisi kan tuh, Bang. Ih, kabur. Kabur. Aduh, ini ternyata kita nggak boleh nyakitin orang nih. Kita nyakitin orang, polisi langsung datang. Kayak bener-bener kayak GTA, cuman di GTA tuh bisa nge-cheat. Ini gue belum tahu deh nge-cheat caranya gimana nih. Ya, kalau itu game yang nggak bisa nge-cheat, Bang. Iya, kalau di GTA dulu bisa, Bang. Nge-cheat terbang. Segala mobil bisa berenang. Kabur, minjem mobil lu, Bos. Itu mobil apa robot? Mobil. Oke, bentar ya, saya minjem dulu. Sekalian aja tabrak-tabrakin orang nih. Jangan. Mati lu anjing lu. Wah, ini mau Cisarua, ini Bogor, ini puncak tuh naik. Bogor. Bapak, kita punya rumah tau? Mana? Ya udah kita hilang rumah kita. Nggak tahu dibangun lagi apa. Ya, iya pakai belok lagi. Ini setangnya kagak enak nih. Iya. Servis kayak mobil ini. Ya. Itu anak sekolah tadi. Iya, gara-gara sekolah tuh. Boy, lu tuh polisi nabrak gue kagak bisa. Kong naik motor tuh, Kong. Mana? Mati mendingan Kong. Kong. Mandi ngongkong. Mana? No, sing kongkong nih udah ini mobil kagak kuat nanjak lagi. Ah, lu. No. Lu bukan kongkong. Mampus lu kecengklak lu. Itu apa? Orang naik motor mau tabrak deh. Ya, oke. Jangan tabrak, jangan tabrak. Jangan. Senang. Entar apa? Tuh. Mama Aren yang ini loh, yang di itu tuh tangga yang itu tuh, yang di itu ada tangganya yang itu tuh. Itu abangnya bingung ini isinya. Gua deh kenceng amat belokannya. Bang, Bapak. Gang rumah juga bisa ditabrak tau? Bisa emang, bos, tukeran mobil bos. Tukeran mobil. Oke bos, tukeran mobil bos. Tukeran mobil bos. Tuker, lu kesini dulu kek. Minggir, gua mau naik. Nah kan kalau ini ditembakin ada tangganya bang ya. Ini mobil oleng loh. Ya oleng-oleng. Emang susah pak kalau pakai mobil ini. Iya. Iya, susah gara-gara banget. Buat tangga nih. Wah itu ada rumah bang di atas bang. Tadi dulu nih kita selamatin dari polisi dulu nih. Ya turun aja lah. Kenapa nih? Ya manjat dulu, manjat dulu. Gak ada rumah pak. Jadi kenapa senjata? Jokowi kali ini. Jokowi. Bukan itu rumah itu. Para itu. Para wali. Para apa? Para hadirin dan hadirat. Bukan. Wah ada air mancurnya kan tuh? Iya ini mah rumahnya Otman Paris. Bukan ini rumah kerajaan. Istana. Hah? Waduh bang, aduh bang, polisi semakin dekat bang. Ampun pak polisi, saya cuman palak 2000 doang tuh anak sekolah. Anak sekolahnya cengeng nangis. Aduh pak polisi, ya ilah kaki gue dipegel banget ini, larian. Kayak gak ada mobil lagi. Weh sepi amat ini jalanan, weh. Gue mau naik mobil. Jalan kaki doang kita. Iya. Ya. Pak polisi, ampun pak polisi. Nah tuh ada mobil apa tuh? Delivery, oke. Gue nyamar dulu dah. Bang minjem mobil bang, bentar bang. Ya lu letoy amat lu. Letoy. Ya. Aduh, pak polisi, tadi ke pak polisi. Ampun pak polisi. Iya. Gua udah telanjang bulat, badan gue gede kagak. Lu tuh udah telanjang bulat. Kenapa beli baju lu telanjang bulat? Bukan bang. Waduh tuh polisi sampai mental begitu tuh polisi. Anyang-anyang bukan bang. Itu habis olahraga. Aduh, ada yang nelfon. Mati. Halo. Iya, ilah gue pakai naik lagi tuh mobil. Tuh polisi ke BO tuh. Polisi. Gue di mana tuh polisi kejebur. Kejebur. Gimana nih teman-teman game seru apa enggak nih? Kalau seru, abang bisa lanjut ke part 2 nih buat apa main game ini nih. Ya. Jangan lupa di apa ya bang? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe. Subscribe lu, subscribe. Jangan lupa subscribe. Subscribe teman-teman. Oke, kita pengen tahu kalau ketemu sama polisi gimana. Nah, oke, terima kasih teman-teman udah nonton video Abang Ubay. Dadah. Ditunggu video Abang Ubay yang lainnya ya. Dadah.